Эмин бомжым маған бер нормально деді. Калашты давай бер. Калашты бер, калашты. Калашты бер, брат. Калашты берсе. Давай. Бисмилла. Давай. Ема 9 кристалға достар. Чего? Атқанда айт, парафалды берші маған, парафалды. M14 не очень, парафалды бер. Болмаған сканер. Чего? Ема M14, біркенде достар, M14. Ассалаумағалейкум достар, сіздермен Флэш және достар, бүгін біз как алдыңғы сабақтарда көргендеріңіздей достар, мен бүгін кристалға бірдеңе бүлдіретін боламын достар. Әйтеуір бірдеңе бүлдіретін боламын достар, короче. Әйтеуір қызық бірдеңе шығады ғой менің видеоларымнан, кристалдарымнан. Так что, видеоны до конца қараймыз достар. Достар, енді бірінші мына наборды көріп, ема екен достар. Еще 10 попытка жасасақ, касаны тегін алады екенбіз. Ала гарантированно алады екенбіз достар. Так, енді айналдырып көрейік, енді 79-ақ алмаз екен енді. Мен де бір алмазым миллиард сияқты айттым ғой бір. Так, екі рет айналдырамыз достар, одан кейін айналдырмаймыз. Потому что на набор түсу шансы аз шығар деп ойлап отырмын өзім. Басқа да событиялар бар, кіріп көретін. Так что. Так, бірінші біз бірақ калаштан бастайықшы, бірінші калаштан бастайықшы, негізі бар ғой. Так, персонаж бомж қылып қоя салайық на всякий случай. Мен бомжым, маған бер нормально деді. Калашты давай бер. Калашты бер, калашты. Калашты бер, брат. Калашты берсе. Давай. Бисмилла. Давай. Ема 9 кристалға достар. Чего? Чего? 9 кристалға. Түсінбе, өңімбе? Чего? Free Fire'de өтіп тастадым ғой 9 кристалға калаш түсіріп. Чего? Так, енді мына жерді көрейік достар. Мен әлі сен алмай тұрмын калаш түскенін. 9 кристалға калаш. Так, енді мына жерді айналдырып көрейік. Давай наборды бере сал енді. Бауыр, брат, давай набор. Нормально, нормально. Өзіме ұнайтын лутбокс, давай. Ой, уақытша. Эй, қабат деген ай, тағы бір екі рет айналдырып көреміз достар, қымбаттағанша. Давай набор. Йо, алмаз дейін дәл қасына өтіп кетті. Ё-моё, достар. Так, 49-ға айналдырайық, одан кейін айналдырмаймын достар, потому что не выгодно. Мына набор ұнап тұр өзіме жалпы, бірақ сонда да не стоит сияқты 49-дан ары қарай уже. Так, давай. Пожалуйста, бисмилла, давай. Оо, қоя салшы қаз. Болды, айналдырмаймын ары қарай. 99 дейді ғой. Кете қумай, брат. Бір айналып пен, ясы қума. Так, енді кибер охотник дейді не мынау? Оу, мынау болмаған события түспейтін. Так, ішінде мынаны түсіріп алуға шанс бар да, достар, просто. Алып тастапты ғой уже. Алып тастаған ба не уже? Ана бір ескі пропускның маскасын қосып жібереді ғой. Ой, онда айналдырудың қажет жоқ. Так, енді калашты көрейік, калаш, калаш. 9 кристалға калаш, достар. Прокачать етеміз сірә. Айван, айван, айван. Дальше етеміз. Вау, достар. Видео мықты болып жатыр негізі бар ғой. Так, осы жерге дейін качать етеміз, одан кейін ары қарай качать етсек те, етпесек те бәрібір маған негізі. Ема. Так, енді не қызық бар, нәрсе измени судьбу дейді, көрек қане. Неме изменять еткем судьбамды. Так, нәрсе не қызық бар, алуға болатын. Білмеймін достар, нәрсе қызық зат көріп тұрған жоқпын. Сундук мегалодон альфа дейді, мынау не зат? Жетон с ледяными драконами, да алайын ба, енді калашты качать ету керек қой. Так, осыны алайын, сосын мынаны ала салайын ба. Осы екеуін алайын. Бірақ алмаз дейді не істеймін мен. 18 кристалл. Керек емес, мынаны ала салайын тек. О, обновиться етілді. Не қызық бар. О, опа, опа. Впереди копы деген прикол бар еді ғой. Так, мынаны алайын. Инкубаторды алайын. Сосын болды, алуға болмайды. Так, осыларды ала салайын онда да. 132-ке. Прокачать етеміз ғой от души. Бірақ екі купонды не істеймін, одан 34-ін аласың, 5-ін аласың. Бәрібір екеуімен айналдырғанымды түспейтін шығар. Так, болды достар. Ары қарай айналдырмаймын енді, қалғандары не очень заттар. Так, енді мына жерде касаны алып кете салайық енді, касаны.
Так биз попытка сийтин болабыз. Кәдимгидей куанычтымын достор калаш түскенине. Так энди биз попытка жасайтын болабыз. Давай. Ой, бу кілең лутбокстар берді ғой достор. Тағы биз попытка и касаны алатын болабыз. Давай наборта бере сал енді. Бер. Вау. Нормаль, нормаль. Нанғара 2 зат 4. Редкий саналатын 2 зат 4. Так енді болды арғы айналдырмаймыз. Кете бар. Алдап тұрсың ғой мені. Мені алдай алмайсың. Мен неге слишком ақылдымын деп қуып кетсең, а? Жағы көптеген лутбокстарды ашып өтетін боламыз. Так нормально, так жетондар түссе жақсы болар еді, мына лутбокстарда. Калаш пен M40-тікі. Так енді мына скардан басайық. Болмай қалған скар негіз бар ғой. Керек емес еді итак маған. АВМ-ді бере сал енді, брат. Ой, ой. Давай. Ой, ой. Давай, мына жерде дробаш мықты. Дробашын бер, пожалуйста. Бисмилла, давай. Ой, бермеді ол. Калашты берген соң енді ештеңе бермеймін деп тұрған сияқты ғой примерно. Так енді мегалодон давай. Пожалуйста. Көп жетон түсші, пожалуйста. Так, 5, 5, 5, 7, 4, нормально. Давай, 10 бер, 9, 9, нормально, нормально. Так енді калаш. Давай, 10-10-нан бер, жағы келесі өрінге көтеріп сен. Пожалуйста, бер. Так, нормально түскен сияқты. Бар, тексерек. А, жоқ, бірінші. Инкубатор дайналдырайық. Йомай, нана, наған ба не ол? Ой, уу, мен маған МК керек емес еді ғой. Оружиені де айналдырайық онда. Мына новый анимация, достар, сіздерге қалай ұнады ма? Комментарий жазып кетейік. Оу, базар жоқ, СКС, екі скар стрелінс, СКС. Мә, бүгін кәдімгі жолым болып жатыр, достар. Базар жоқ, базар жоқ. Давай, нормально. Давай. Атқанда еді, парафалды берші маған, парафалды. М14 не очень, парафалды бер. Ой, әкең. Болмайған сканер. Чего? Ема, М14 4. Біркенте, достар. М14. Чего? Калаш 9 кристалға. М14 5 купонға. Не олғатыр на өзі? Ема. Тағы бір купон бөрт еші. Давай. Бер. Ой, әкең. Уақытша бергеніз. Деп жалобыт сетсе маған дұрыс емес шығар негізі. Так айналдырайық енді 5 купон. Давай. Чертеж бере сал енді әдемілікке склад қалып қоя салайын. Бер давай чертеж. Камень. Ой әкеңіз. Болады нормально, нормально, нормально. Достар көріп тұрғандарыңызды көп деген нәрселерді түсірдік бүгін. Видео ұнады деген ойдамын. Главный мынаны қараңыздаршы, калашты алып кеттік. Йомай, достар, базар жоқ калашты алып кеттік. Одан кейін М14-ті де алып кеттік. Так, одан кейін не алып кеттік? Так, көрдіңіздер ме, достар? Кішкентай алмаздарға миллион зат түсіріп кеттім, достар. Сіздер де солай істесеңіздер болады, достар. Потому что қазір алмазды события деген болады, достар. Мен жаңа 520 алмазды неше 410 теңгеден сатып акциямен тұр достар, короче өздеріңіз түсінесіздер ғой, оны көрген шығарсыздар. 410 теңгемен тұр достар. Видео қызық болды деген ойдамын, кәдімгідей дерс болды, өзіме ұнады. 520 алмазға осындай заттарға рассчитывать етіп едім, қалаған затымды алдым десем де болады достар. Енді базар жоқ болды, видео ұнады деген ойдамын. Сіздермен болған мен сол баяғы флай достар. Арнаға жазыламыз, екінші арнаға да жазыламыз достар. Ол жерде қазірше енді қол босамай ұмытып кеттім, бірақ жақында бір қызық челлендждер болатын болды. Ал енді сіздермен болған мен флай достар, амантай жүзіскенше, давай.